Паян кун тӗлне регион операторӗ республикӑри каяшсене турттарса тухассине мӗнпур ял-хулара йӗркелесе ҫитереймен-ха. Чӑваш Енри строительство министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх ҫак кӑтарту 93% ҫитнӗ. Хальлӗхе ҫак пулӑшушӑн ҫынсенчен укҫа пуҫтарасси туллин пулса пымасть-ха. Ку ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Ҫак ӗҫе пуҫӑннӑранпа 4 уйӑх иртнӗ пулин те хӑш-пӗр ял тӑрӑхӗсенче ҫӳп-ҫапа илсе тухмалли контейнерсем ҫаплах ҫук-ха. Регион операторӗ Экоцентр пӗлтернӗ тӑрӑх тата 5000-рен кая мар контейнер кирлӗ. Вӗсен хакӗ 50 миллион тенкӗ. Анчах мӗнле укҫапа туянмаллине халӗ никам та татса параймасть. Муниципалитетсен укҫа ҫук, регион операторӗ те тӑкакланасшӑн мар. Контейнерсене туянассине вара тарифа кӗртмен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев яваплӑха туйса ӗҫлеменнисене хытах вӑрҫрӗ. Банксене те сӑмах тиврӗ. Ҫынсенчен ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн вӗсенчен чылайӑшӗ 20 тенкӗ комисси илет. Ку питех те нумай. Перекет банкӗн ӗҫченӗ онлайн мелӗпе тӳленӗ чух тӳлев виҫи тариф калӑпӑшӗн 1% чухлӗ ҫеҫ пулнине каларӗ. Урӑхла каласан, комисси 75 пус. Палӑртса хӑваратпӑр, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвне тӗпе хурса ялта пурӑнакансем валли йӑлари хытӑ каяшсене пухса тирпейленӗшӗн тӳлемелли хаксене ҫӗнӗрен пӑхса тухнӑ. 2019 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче виҫене 20% ҫити пӗчӗклетнӗ. Вӑл халӗ 60 тенкӗ те 71 пуспа танлашать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Андрей Шоклев.